mai. Tanggal kesukaan mémé di bawah. Number one, mémé sirup itu. Oh, niki ya? Mémé agég. Timpal tiangé, ila, kurenan taun. Hey! Hey! Tapi timpal ané paling sayang. Bos tiangé. Di pengganti. Oh. Gaki-gaki pasihé, lusud omak. Sedang apa? Makekedas. Adi kéto? Adi kéto? Tsunami. Tsunami dini? Tsunami kecil-kecilan. Ada tsunami ya. Mayang bulé, bersih-bersih. Apa to, Mé? Bé. Apa lo lipi to, eh? Sing, layur. Lipi apa lindung né? Tiang harus enggal target liu ada nu di jaring tiangé. Mé, padidi makedang né? Pasti nyen ané lén. Iya. Pasti ané dini, ngidé dogén. Nyaring né, apa kéngkén né? Anggon jaring cenik mémé ané suba petang tiban tapi. Ané bewog to? Sebilang wae, man. Man masih aboné. Man. Né kéngkén ané pegat né? Karena yén sing enggal, enggal yuyu ngamah. Oh, yuyuné ngamah. Ngamah. Iya, kadén sing yuyu, ada yuyu di pasih né. Ada, awas mémé harus balik ke pasih. Pemasak di. Oh, wéh, pemasak ada, pemasak wéh. Iya, sing pemasak. Engké to. Ngidé dogén. Pemabuk. Apa ditu, Bos? Sedang panen. Panen ikan. Aduh, jaring nyen? Jaring mémé né. Bak misi akuda? Wih, sekitar 500. Ulung, ulung. Ini 500. 500? Bé apa? Bé layur. Bé jaan? Jaan gati renyah. Suba hampir all black. All black. Jani maan cukup untuk banjaran. Bas liu, sing nyidang nyabut padidi. Bas liu. Bé layur. Mémé ané maan all black. Émér cuma émér paling jelék bin boné. Untuk apa? Untuk umah kepé. Sing perlu umah, bé ngelah pasih. Adi perlu. Awas maémbon. Sekepat bé ada. Yu mandi dini? 100 black. When the bough breaks, the cradle will fall, and down will come baby, cradle and Ya, cucun mémé yuk jemet gati to. Mina bobo, kalau tidak bobo digigit buaya. Lagunya. Ada killer reggae? Tua gati, oh. Seni gati orang nih. Jiwa seni nih. Béh, mémé muban nih, aget ngelah timpal sakti mandraguna. Yén sing kéto mémé bisa béngor terusan. Oh, béngor. Yén orang idiot tidong. Ya mirip gati. 10 dina. Cara ing. 10 dina to. Sing nyidang minum, ngajeng. Mimih. Yéh, pesu, sing nyidang tutup mata harus anggon. Waduh, Bu Mi. Sing nyidang tiup pelampung. Kena black magic katanya Mimi to. Ya, bahaya. Ngelayakin. Pokoknya ada dan pasti ané sing demen. Istilahnya cara, oh, ada anak ngomong, Mi. Cara di umané pasti misi lintah. Maksudnya gini, dija dija ja di guminé pasti ngelah dan musuh gitu, Mi. Oh, aget Mimi be. Nah, ngelah timpalané teken nulungin. Oh, buin ngidang makenyira lo. Sing nyidang senyum. Bé, mara madan Mimi jegég, ipidan sing ngidang makenyira. Timpal Mimi, adané Komang Suparka. Uli apit ya. Uli apit, ya, uli joh gati ya mai nulungin Mimi apang seger. Jani ya ngaba ubat, ubat sakti, istilahnya cara mémén tiang ubat canggih katanya, Mi. Canggih. Canggih, tapi ini misi merek Aqua gitu. Diapin ya yéh, cara istilah Bali, yéh suba mapasupati. Artinya suba bersih nih. Yén bersih berarti tirta to, Mi. Sampun. Oh, dadi minum. Minum siratang. To istilah Mimi be nawang. Minum tiga kali. So to suginin, oh, suba uning gitu. Sampun. Oh, sampun uning. Ini bener to, Bu Mi. Sorry, coret nih. Oh, ada misi sorry, Bu, berarti kena denda. Ini Bu bisa makenyiran nih. Bé, senyumnya manis sekali. Kenyiran manis kadi gula ental. Lalalala, ental. Apa tahu? Timpas, timpas. Aku deh. Wéh. 45. Nyén maan béh né? Nyén? Bapa? Bapa maan né? Jam bapa maan.